Ошъочапэм нэсы сӏапэ, Сытетхэнэу сыкӏэӏабэ. Сэтхы, нан, тат, Азфагукӏэ сэрэтхэ сурэт фэдэу. Мыр мэкӏуат. Сыдэу ина, хэта нахь иныр, мэкӏуата, хьауми нана, хьауми тата? Хекӏотэхи тыгъэ нэфыр огу шыгум щытӏысыгъ. Нани чэфы, тати чэфы, игъом адэр дэшэсыгъ. Нани тати азыфагу сэ щысшӏырэп, дэкӏыхэн. Джыри мыщ тызгъэчыхьанышъ, тыгъэ гъогу тышъхьахихьан. Всё? Нэбгырищым тыкъэкӏожьы, зэкъошитӏу къэсэхыжьы. Тыгъэ мэкӏуатэ, тыгъэ нэгур къыткӏэлъыплъэ ит ошъогум. Тыуха? Хэт ар зытхыгъа усэ цӏыкӏур? Цӏыкӏуми тшӏэп усэшхо ар. Хэт ар зытхыгъэр? Къуекъо Налбый. Къуекъо Налбый иусэ зэбгъэшӏагъэра, Налмэс? А усэшхор кӏэлэеджакӏо школым щеджэми зэрагъэшӏэшъурэп.